Godang dua kaburu nasa palatipak ngajalo hata padohan namadok anak hamatean buru hanguluan alaniaha ditiki haposona Tuhan akodo sudi pacarian didamangi do dainangi lapa sekolahon anggiat bui gabi hasea narumah tangga be amatai do inatai do menanggung biaya nak molohame bah sedia sinamot balgani sinamoti ba itabay na tuto imotik ima holson ya kaburu tarsingot tu padohan ni anak hamatean buru hanguluan dung marumah tangga be jalalam lansia manang matua ma pamatang nina tuon saya dijulun ni buruna do dipature na tuon asa anggiat lam tuhi pasna anggo di bagasnya anaki masai mauldo majalo manang mangarawat naturasna jaladong do buse padohan si matua doho parumain dongan merbadai itu baban sada adong sada gap menang pemisah di antara si matua do parumain ditikina marujung ngulu mana tuai dibuang ma na tuai tu bagas ni anak-anak jala anak nama ngurus sude aka parada atau aka narikot di ulaun parsar matuani na tuai anggo biaya hot dotong aka burui di dalam menupahi alai dung dipataru da tuai tarsingot tu tading napi nukan da tuai akan akido na berbagi on sada fenomena naga bima benacit niroha dia kaburu mo memang di piga-piga huta manang daerah dang dapotan warisan manang pembagian ni tading na tuai angka akaburu jala jod do dipanggil do buru mulu buinian bohatsian bagas nami ma inung namion manang amung namion alai ingok mai to dang bui la buape muram la buape sangapmu dang bui siap bagas ni buru manang hela berhat sadana tua ikut sed bagas ni anak dok ido adat natapak tapatupa di paradaton ni halak batak nagabe suku-sukun ditiki nguluna lo jaka burui bisa ka sinamot na dua ka hepek na lopa baton dung matua dang pasi dohok be akaburui membagi akada pinukani na tua na buado di hama kadongan bui do terdiskusi honon tarsingot tu na pinukani na tuai jala adong do di pasahat tunasida ditiki di nalau marhasohotan songon ulus sora buruk manang dung sorang pahopuna mebat di pasahat idahan arian perhitian na tano maraek tabay ma padabot tamang tabay ma padabot taleko tarsingot tu anak hamatean buru hanguluan horas mak